daripada majlis ini, daripada masjid ini, kecuali Allah telah mengampuni seluruh dosa-dosanya, insya Allah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan kita di tempat yang mana di sini membahagiakan hati Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Sayyidina Muhammad jauh di kota Madinah sana, ya Allah. Akan tetapi, ya Allah, senangkan hati beliau dengan perkumpulan kami ini, ya Allah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan kita di tempat yang paling diridhoi oleh Allah, yaitu rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita menghiasi rumah Allah dengan mengingat Allah, menghiasi rumah Allah dengan bersalawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah balas mudah-mudahan kubur kita kena menjadi kebun syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan berkat diadakannya haul di majlis kita ini, mudah-mudahan sebagaimana para aulia Allah yang dimatikan Allah sebagai orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah, yang hadir, ya Allah, dan keluarga mereka, ya Allah, dan seluruh ahli majlis kami, ya Allah, dan seluruh orang kampung kami, ya Allah, jangan matikan kami kecuali sebagaimana Engkau mematikan mereka dalam keadaan husnul khatimah. Salah satu orang daripada kekasihnya Allah yang kita hauli malam hari ini yaitu adalah Tuan Haji atau Kiai Haji Muhammad Syarwani, Guru Bangil. Orangnya asalnya mastur, kada kelihatan. Ya, kewaliannya itu mastur. Kadada orang yang tahu bahwasanya sidin ini mempunyai keutamaan. Tapi dibuka oleh orang-orang yang terkemuka, dibuka oleh para-para aulia Allah, akhirnya masyhur. Nah, nya ada wali itu ada dua. Ada wali mastur, ada wali masyhur. Tapi lain wali ngarannya lah. Lo wali ngarannya, lo masyhur. Lain. Ini wali yang tahu wali jua. Lain kita nih, warisnya di atas kalau lah. Ya, kita nih lain. Kalau pang kita menyambat tuh itu wali. Belum tentu lagi karena kita ada. Ya, tapi mudah-mudahan yang hadir dijadikan para aulia Allah, insya Allah. Ada orang bermimpi, jar. Ketika itu di Istiqlal semalam ada live. Ini kita mahauli jua, salah satunya Habib Hasan bin Ahmad. Itu ketika di Istiqlal, sebelum diadakan, jar sidin, siapa yang umpat handil di dalam acara haul Abuya Hasan bin Ahmad, ada orang sebelumnya itu temimpi, temimpi Abuya. Jar napa? Jar Abuya, aku doakan orang yang mengadakan acara haul aku, karena membahagiakan beliau, aku doakan mudahan yang hadir jadi aulia Allah. Ada yang mustahil lah. Misalnya ulun berdoa, ya Allah, yang hadir jadi wali Allah, ya Allah. Ada mustahil? Hah? Ada mustahil. Nyatanya wali murid dulu ya kalo lah. Artinya dulu wali santri dulu, nyata dulu ya kalo lah. Tapi mudah-mudahan jadi wali Allah, insya Allah lah, barataan, insya Allah. Jadi kekasih Allah, kekasih Allah yang mana finishnya husnul khatimah itu wali Allah. Biar kada bakubah-kubahan. Biar lah rata aja tuh pang di Baqi nih tuh. Kadada kubah lalu, asalnya ada pang kubah. Wahini rata, Sayyidah Fatimah di sana rata. Kalau pang harus bakubah, kada. Ya Allah, nitu aja nah, mudah-mudahan yang hadir jadi wali Allah barataan, insya Allah. Dan duriat-duriatnya jadi hamba Allah yang solehin dan solehah, insya Allah. Amun itu kabul, bulikan naik kita. Nah, tapi kada ada yang tahunya lah kabul kadanya lah. Tapi kita yakin, ud'uni astajib lakum. Ini kada tahu pang bubuhannya yang menjaga-jaga di sana tuh. Mbah anu ada kalau lah orang menjaga-jaga parkir. Makanya ketika haul Bangil nih tuh, nih, Guru Bangil diuji. Jar sidin, ada 40 wali, mun ikam kada percaya, wahai Guru Bangil, ada 40 wali di acara itu. Ada 40 wali. Jar Guru Bangil, yang mana nih, jar, yang Guru Bangil nih, orangnya nih, pina kadada kelihatan wali berataan. Ini ada kelihatan wali berataan lah, ada berataan kelihatan jadi muha wali berataan inilah. Ini jar sidin yang mana? Sekalinya ada tukang es. Kan? Ada tukang es. Wahai guru, ulun salah satu yang 40-nya, jar. Dikasyaf sidin. Tukang es jar orangnya. Ya. Kada tahu pang paman yang bejualan-jualan itu jadi wali Allah, kada tahu dengan berkatnya, kada tahu kita diterima oleh Allah. Napa? Inya dibuncu-buncu aja, sekalinya hatinya hadir lawan Allah. Dibuju buncu aja tapi hatinya handak membantu hamba Allah. Dibuju buncu aja tapi doanya mustajab di sisi Allah. Kada tahu. Yang di muka ni pang, yang di muka ni kasihan aja maharap doa-doa yang hadir kan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi yang paling penting, yang paling penting kadanya berdoa jadi wali aja pang, kadanya kita mahauli wali aja pang. Ketahui dulu pemulaan sidin tu nang kaya apa. Pemulaan sidin ini katuju banar lawan ilmu agama. Itu orang handak jadi kekasih Allah, orang handak mati husnul khatimah, orang handak mendapatakan kebahagiaan dunia akhirat, orang handak bersama lawan Sayyidina Muhammad, orang handak selamat di siratal mustaqim, orang handak masuk ke dalam surganya Allah, orang handak selama-lamanya mendapatkan nikmat Allah. Sebuting kuncinya ilmu, katuju lawan ilmu agama yang dibawa oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya disuruh menuntut ilmu, wajib hukumnya. Ya, wajib hukumnya menuntut ilmu. Kaya apa kena kita sembahyang, kaya apa kita kena berpuasa, kaya apa kita berzakat, kaya apa kita berhaji, supaya yang berataan kebahagiaan dunia akhirat itu kita dapat. Ini kada mungkin nah, ini dapat karomat. Hah? Setiap tahun dihauli terus. Berapa mengalir pahala terus nih lah kepada Guru Bangil, kepada Habib Hasan, kepada bubuhan para aulia Allah. Apa garang sebabnya? Dari halus sudah ketuju lawan ilmu agama. Untuk zaman wayahini handak dihapusakan syaitan pemikiran bahwasanya kada perlu ikam menuntut ilmu agama, kada begawi jua. Nah, itu tuh kena tuh. Hah? Mana aja berkahnya? Aja ikam bubuhan ikam dudukan sana aja di majelis. Mana berkahnya? Kada tahu berkahnya. Tuh berkahnya kena pian di dalam kubur, kena pian kebun surganya Allah di dalam kubur pian itu. Biar di dalam dunia sugih aja orangnya, kada apa-apa ya kalo lah. Hah? Yang penting di dalam kubur sugih. Mudahan sugih berataan kita dunia akhirat, insyaallah lah. Ha, selamat dunia akhirat kita, bahagia dunia akhirat berataan lah. Ini mulai lagi halus, ayo tanamakan nak, ada majelis ilmu nak ai, hadiri, apalagi kekanakan yang sudah balig. Ada bisi anak bebinian, ada bisi anak lelakian, ayo pang kembali kepada ni nah, kembali kepada cerita-cerita orang-orang soleh, jangan cerita-cerita orang yang sukses saja, sukses di dunia, tapi hanyar dimasukkan dalam kubur sudah terbakar awaknya. Hah? Unda handak menyediakan nang kaya anu tu jar, nang kaya John, John, John apa, John, barang kaya John apakah ngarannya misalnya. Hah? Orang yang sukses nitu jar. Bujur pang sukses di dunia. Tapi belum tentu inya mendapat ketenangan di dalam jiwa. Belum tentu orang yang sukses di dunia inya mendapatkan ketenangan jiwa. Belum tentu. Oh, sekalinya hanyar masuk ke dalam kubur, guru ai. Nah, man rabbuka jar, hanyar pertanyaan pertama sudah gagal sudah. Siapa Tuhan ikam? Nah, ayo, kada kawa jawab lagi sudah. Hanyar pertanyaan pertama, catuk malaikat, catuk pulang sampai kan hari kiamat, di hari kiamat pang sengsara pulang kena han. Ayo penting, ayo. Ini nah di kampung ini kenapa garang ada di sini majelis, ada di sana majelis, handak menghidupakan ilmu baginda Muhammad. Ayo dibantu ai. Kaya apa membantunya? Hadiri, itu ja, kada usah macam-macam, kada usah memberi duit, kada usah memberi duit, kada usah, hadir di majelis ilmu membantu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, ayo kembali kepada sirah bubuhan orang soleh aja sudah. Bubuhannya tu ketuju lawan ilmu agama. Ayo anak-anak kita yang sudah balig tu ketuju kah? Anak ulun guru ai balig tapi inya kada pondok pesantren, kada papa, tapi basis di rumah pondok pesantren. Ada majlis nak, tu majlis hadiri nak lah, kalau pina dapat berkah ikam nak ai. Kada ikam nak ai, anak ikam kena berkah. Kada anak ikam, cucu ikam kena nak ai. Kada cucu ikam kena cicit ikam kena nak ai. Kada cicit. Hah, kada ingat lagi sudah. Apa sambungannya pulang bacicit tu lah. Nah, cicit cuit. Ayo bujuran ini. Nah, itu dilajari, nak ikam kena nak ai, biar ikam sukses, nak ai ikam bisi perusahaan misalnya, mudahan anak-anak kita sukses berataan insyaallah lah. Tapi suksesnya yang soleh dan solehah yang berdasarkan ilmu. Inya amunnya kada berdasarkan ilmu, pian sugih inya. Sukses inya, baik inya, tapi kada beilmu, lihat aja. Inya bersedekah, tapi inya kada belajar ikhlas, iya kena riyanya aja, iya kena sombongnya aja kena ta. Kada kelihatan sombongnya, tapi di dalam hatinya minta sambat lawan orang lain. Kenapa garang? Karena jauh lawan majelis ilmu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini nah, mulai lagi halus sudah dilajari, mulai lagi halus sudah dilajari abahnya nang kaya apa caranya menuntut ilmu. Ke pondok pesantren, karena dibawa abahnya kepada ulama-ulama. Salah satu yang dibawa sidin, yaitu dibawa abahnya, yaitu kepada paman sidin, yaitu Tuan Guru Muhammad Kasyful Anwar. Kan? Ayo guru-guru di sini banyak, habaib-habaib banyak, bawa anak kita tu nah, bawa anak kita, Bib, doakan Bib lah, mudahan inya sukses dunia akhirat, Bib ai. Nah, nang kaya itu, guru doakan guru, mudahan anak ulun jadi hamba Allah yang soleh. Kada usah minta doa, guru, mudahan anak ulun jadi orang sugih, kada usah. Inya amun jadi hamba Allah yang solehin, dunia datang lawan inya. Kada inya pang yang mendatangi dunia, dunia yang berdatang. Ini makanya kisah Habib Hasan. 3 hari handak meninggal dunia, 3 hari handak meninggal dunia, dikumpulakan sidin anak-anak sidin. Ini jadi pelajaran gasan kita nih. Makanya kita kembali aja sudah ke sirah bubuhan orang-orang soleh itu, kembali aja sudah kita umpati bubuhannya, selamat kita bujuran toh. Selamat kita. Hah? Biar bahasanya tuh kita makan tuh apa, makan tuh kita setunggal suapan aja bahasanya toh, modelnya toh. Sehari kita tunggal suapan aja makan misalnya toh lah. Hah? Tapi didikannya, didikan hamba Allah yang solehnya syukur terus. Hah? Inya merasa puas terus, inya nyaman hatinya lawan Allah. Ini kada kakanakan wahini nyaman hati amunnya sudah berhadapan lawan HP. Ketika disebutkan nama Allah, kadada senang lalu inya. Nak, ayo kita berzikir, nak. Baalasan toh, nak, kita sembahyang, nak. Baalasan toh, nak, kita bemaulitan, nak. Baalasan toh, nak, kita majelis ilmu. Baalasan toh, nak, kita main game. Bah, laju pada truk. Laju pada truk lagi. Hah? Nak, kita ke anu, kita ke mana toh ngarannya di Martapura toh? Kita ke apa ngarannya? Kimol. Wah, kada tahu lagi dah kita ke Duta Mall, nak, bah, langsung. Eh, sekali-kali kada apa-apa, tapi jangan belihat macam-macam. Handak membahagiakan anak aja, ayo aja bawa setumat sekali di sana. Eh, kada apa-apa handak membahagiakan, tapi jangan rancak. Sekali-kali aja. Hah? Itulah. Itu ketahuan kita. Jadi dikumpulakan Habib Hasan nih. Itu kenapa jadi jamnya jam 8 aja, belum jam 8 lagi nih, kaya apa kisahnya? Ayo, siapa yang menggantiakan jam itu, ulun doakan mudah-mudahan keluarganya berberkah dunia akhirat. Ayo. Siapa bedahulu kena ta? Hah? Ini lampu nih jua nih, Ustaz ai. Perlu ditarangi lagi, Ustaz ai. Siapa yang menarangi masjid, ulun doakan mudahan kuburnya tarang. Tambahi sebuting lagi situ nah. Itu mati nah sebuting. Ayo, siapa yang mau hidupakan kena ta? Jam mati, lampu mati. Nah, kipas angin kada berjalan berarti. Rusak kan itu. Sian kepanasan orang penerbangan. Hidup aja. Pokoknya siapa yang membaiki, ulun doakan mudah-mudahan kuburnya ditarangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa ada lampu nih tuh? Selama lampu itu menerangi orang nih, lampu nih siapa yang menukarakan? Nah, selama ulun baca kitab, rancak di sini majelis, dibacakan di sini pulang kena, baca maulid tuh pulang gara-gara lampu, coba bapak kedap, matiakan coba. Kawa kah melihat? Kada kawa melihat, selama itu jua yang menukarakan lampu itu dapat tarus pahalanya mengalir. Biarnya kada baca kada, tapi dapat tarus pahala salawatnya nah. Jadi tadilah dikumpulakan. Itu ada Habib Segaf, ada Habib Zain, ada Habib siapa lagi tuh? Pokoknya dikumpulakan anak-anak sidin berataan, jar Abuya, aku tuh ada bisi harta, jar sidin. Tapi dangarakan wahai anak-anakku, jar sidin. Aku kada meninggalakan gasan bebuhan ikam harta. Bebuhan ikam jangan sangit lawan aku, harta ini berataan aku gunakan gasan jalan Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jar Habib Segaf, jar Habib Manu, kami kadada bisi harta apa, tapi jar sidin, kami diberi warisan oleh Abuya Hasan sebuting aja ayat, "Wa yatawallas salihin." Allah kena yang akan memperhatikan orang-orang yang saleh. Jadi dididik anak itu dengan ilmu agama supaya jadi hamba Allah yang saleh. Coba lihat, jar Habib Segaf kami merasakan, jar Habib Zain kami merasakan saat ini berumah harat jua rumahnya, mobil harat jua. Kenapa garang? Karena ditinggali supaya menjadi hamba Allah yang saleh. Ini belum meninggal lagi, abah sudah berebut, sudah bekelahian, sudah masalah warisan, kaya apa kisahnya berebut dunia. Kasian abah, kasian mama. Gasan apa berebut-rebut harta? Nyata banar cinta banar lawan harta. Hah? Itu kena menyalahkan anak, uma jar anakku napa jadi nang kaya itu. Saurang jua kada mendidik inya didikan agama. Paling kada, nah, dangarakan lah, paling kada orang yang diterima oleh Allah di majlis, inya itu kada tapi benafsu banar lawan dunia. Maksud kada benafsu banar, begawi aja, tapi inya kada meninggalkan apa yang disuruh oleh Allah untuk sangu inya di akhirat. Itu paling kada orang yang ketuju hadir majlis ilmu. Itu toh. Orang yang ketuju hadir majlis ilmu paling kada diandak di dalam hatinya. Napa diandak di dalam hatinya? Kada terlalu banar cinta lawan dunia. Nah, itu toh. Ya. Itu berkat daripada doa-doa di sini. Berkat doa daripada nih orang-orang yang hadir majlis nih berataan. Ya, mudah-mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati kita diberikan Allah taala cahaya yang menderang dengan cahayanya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, kembali lagi. Jadi jar Habib Hasan, aku meninggali bebuhan ikam ilmu agama aja. Akhirnya berataan anak sidin jadi hamba Allah yang salihin. Han. Untungnya sidin. Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau ini banyak bisi guru. Jadi seseorang hamba itu perlu seorang guru. Nang kaya Guru Syarwani Abdan ini gin bisi guru, guru yang bujur-bujur, guru itu menjelasakan kaya apa caranya mengenal Sayyidina Muhammad dan parak kepada Tuhannya Sayyidina Muhammad. Itu harus ada bisi guru nang kaya itu. Jadi amun orang itu kada bisi guru, biar ibadahnya setiap hari 1000 kali, jar Habib Ali Habsyi. Setiap hari ibadahnya itu 1000 rakaat, setiap hari inya itu berpuasa, setiap hari zikir la ilaha illallah, tapi kadada seorang guru yang menyampaikan inya kepada Allah, maka hidupnya itu akan mulawwas, maka akan kotoran, menjadi kotor hidupnya itu sekalipun ibadahnya itu banyak. Nya kadada guru, guru yang menyampaikan inya kepada Allah. Makanya sudah semalam di majelis bebinian, kita itu bersalawat kepada Baginda Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salah satu adab kita berselawat kepada Sayyidina Muhammad, kita itu bujur pang mahadirakan hujrahnya Sayyidina Muhammad. Tapi amun orang itu beadab lawan peguruan, kita itu tetap harus menjadi makmum di hadapan peguruan kita. Nah, hadirakan guru kita ketika membaca salawat kepada Baginda Muhammad. Hadirakan peguruan kita, kita di belakang guruan kita, kita jadi makmum aja, jangan jadi imam. Kita jadi makmum supaya sampai kepada Sayyidina Muhammad. Yang bujur-bujur imam itu kena Sayyidina Muhammad yang menyampaikan kepada Tuhannya Sayyidina Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini salah satu peguruan beliau, yaitu adalah Syekh Amin Qutbi, peguruan beliau. Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, peguruan beliau. Salah satu peguruan beliau jua yaitu adalah Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Beliau jua belajar lawan abah sidin, yaitu Sayyid Abbas. Dan alhamdulillah semalam ulun ketika ke Mekah bedapat lawan cucunya, yaitu Habib Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Alhamdulillah diberi kitab banyak. Anu, banyak beri kitab. Saya ini ada nah. Diberi sidin kitab. Nah, alhamdulillah didoakan sidin, alhamdulillah. Masya Allah. Tapi kada kawa lawas, jakanya kawa lawas kita nah belajar, namanya kawa lawan sidin tuh nah. Ya doakan mudahan tebulik pulang ke Mekah, ke Madinah. Nah. Mudahan yang belum tulak, insya Allah, ya Allah, dengan berkat ulun hanyar memandang Ka'bah, hanyar memandang hujrah Sayyidina Muhammad, ya Allah, yang hadir jangan Engkau haramkan kecuali pernah berziarah ke makam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah. Sampai beliau inilah di Mekah itu, di Mekah sidin itu mujahadah luar biasa. alimnya luar biasa, lalu diberikan apa? Diberikan wewenang lawan guru beliau Sayyid Amin Qutbi belajar di, maajar di Masjidil Haram sampai bergelar dua mutiara dari Banjar, yaitu sebutingnya adalah Syekh Sya'rani Arif. Dua mutiara Banjar. Alhamdulillah kita bisi dua mutiara Banjar itulah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat beliau yang paling menonjol itu adalah sifat tawadu. Tawadu banar orangnya. Kada merasa bisi apa-apa. Bahkan sidin kada cinta lawan dunia. Amun kita ni napa? Kita ni cinta lawan dunia. Pernah sidin ditawari orang mobil. Guru, nah, ada orang mencarii, ada orang mencarii. Kalinya sidin kadada. Lalu diberitahu lawan tetangga, diantarakan. Pas datang gurunya, "Guru, ni ada tamu, anu, handak memberi pian mobil." "Anu, kada usah gin," jar sidin. Ayo, siapa yang di sini nang itu diberi mobil kada usah? Nah, ini wali Allah itu lah. "Anu, aku kada bisa jua nyupir," jar sidin, "lawan kadada tempat gasan maandak mobil, kadada bagasinya. Kadada bagasi. Dan aku kada bisa nyupir," jar sidin. Kan ada ja sanadnya, guru-guru yang kada bisa nyupir itu ada ja sanadnya. Emang dari dulu banyak yang kada bisa menyupir. Hah? Guru Bangil ditawari orang mobil, kada mau sidin. Munnya kita pang, munnya kita ancap pada, hah? Kadanya mobilnya, jadi mintanya kena tuh apa-apa kah, mumpung dibari orang, ya Allah lah. Hah? La ilaha illallah. Kadada bagasinya sidin. Lalu ada anu ni pulang, pengusaha dari Banjar datang membawa banyak mutiara, apa nih ngarannya, intan dari Martapura nih. "Nih guru, ada anu, ada haji siapa, kada tahu jua ngaran sidin lah. Nih ada hamba Allah yang handak membarii pian nih intan." Maka banyak intannya, mun dihitung tuh berapa nih tuh intannya. "Anu, aku kada perlu jua ja sih lawan itu," jar sidin. "Ma, ini ngalih banar mencari nang kaya ini lah, kada cinta lawan dunia. Aku kada," jar sidin. "Ambil haja," jar sidin, "kada apa-apa. Anu, bawa bulik aja," jar sidin. "Aku kada perlu kada jua," jar sidin. Padahal pondok pesantren itu di zaman sidin, pondok pesantren Datu Kelampayan itu masih mengontrak. Ayo, jakanya mobil itulah, jakanya sidin handak tuh lah, kada tahu pang lah, apakah mobil itu halal, kada tahu yang jadi sidin menolak itulah. Hah? Kada tahu. Apakah intan permata itu inya bujur ikhlas kada membari, kada tahu jua. Yang jelas sidin tolak. Jakanya sidin handak tuh lah, wah, ambil mobil, jual gasan pondok pesantren, jual pulang intan sing banyakan tuh gasan pondok pesantren. Tapi sidin waraknya luar biasa. Waraknya luar biasa. Amunnya ulun pang diberi mobil, diberi intan, insya Allah ulun ambil. Amunnya ulun, hah? Kena insya Allah ulun jual. Majelis belum jadi lagi. Hah? Kawa gasan membangun majelis. Nah, itu. La ilaha illallah. Tapi jangan mobil mainan lah. Ulun handak bari mobil pian, soalnya mobil mainan. Ah, ini mobil bujuran. La ilaha illallah. Doakan mudahan majelis cepat tuntung, insya Allah lah. Ah, ini bebawaan aja pang lah. Siapa yang handak umpat, nah, menyumbang supaya cepat jua jadi. Itu kena suatu saat, suatu saat tuh lah, amunnya ada orang tuh lah menyambat nih, misalnya di masjid atau di pondok pesantren atau di mana nih, di majelis taklim. Ayo, siapa yang handak umpat handil di akhirat? Lalu kita umpat menyumbang 1000, bujuran tuh. Kena pian di akhirat menangis-nangis pian kena. Menangis. "Ma, terima kasih banyak," jar. "Jakanya ulun tahu, ulun kada 1000 kada bari pian. Jaka tahu ulun bari 10 juta." Gasan apa garang? Pian memakaiakan duit ulun gasan akhirat, kada gasan parut kita kada. Kada gasan keluarga kita kada, tapi gasan umat Sayyidina Muhammad. Ayo, nih, Guru Mudakir handak bangun kantor jar. Ayo, TK. Bantui seikung orang di kampung ini sejuta seorang guru mudakir lah. Nah, habisan kisah. Nah, ini berapa di kampung sini? 50 ikung jen. Sudah 50 juta sudah. Jadi pulang, itu selama di sana dibacakan Al-Quran per huruf, itu kan ketika inya meninggal dunia per huruf sampai hari kiamat, di sehurup-sehurup itu nah kena sampai aja ke dalam kuburnya tak. Hah? Majelis taklim kayak itu juga sama aja. Nah, la ilaha illallah. Nah, tadi lah ini Al Habib apa, Kiai Haji Syarwani Abdan, beliau ini salah seorang yang sangat wara, kada katuju lawan, kada suka lawan dunia. Itu. Tapi lihat dunia berdatang lawan sidin. Nah, itu. Kemuliaan beliau ini yang paling menonjol, yang paling menonjol kemuliaan beliau ini adalah beliau mempunyai murid yang sangat luar biasa, yaitu Tuan Guru Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau yang dikenal dengan Guru Sekumpul. Mudah-mudahan dapat berkah berataan, insyaallah lah. Nah, nih saking waranya terakhir yang kita hauli jua yaitu Habib Ibrahim bin Umar bin Umar Al-Habsyi. Negara, di Negara. Jadi sidin ini datang ke Martapura, lalu sidin ke Negara situ berdakwah, orang Tarim, asli Tarim. Jadi sidin sudah lawas di kota Negara situ, handak bulik sidin, bulik sidin ke Tarim. Sekali sudah sampai ke Tarim, eh sekalinya napa nih sidin ada polpen, polpen siapa nih nih? Polpen, polpen itu berapa harganya? Murah aja kalau polpen itu harganya. Paling larang polpen berapa? Ada deh yang sejuta polpen. Nah, ya apa yang murah-murah aja lah. Nah, jar Habib Ibrahim Negara nih. Ini polpen siapa ini? Lain apun aku. Akhirnya sidin berinisiatif, aku harus bulik pulang ke Negara. Gara-gara polpen. Padahal ongkos pulang bulik sidin berapa? Tapi waroknya orang takutan kalau pina maambil apun, oh. Padahal orangnya tuh biar, bah, orangnya tuh paling ya ampun polpen tuh biar aja gasan pian aja, Bib ai, jaka bahasanya kayak itu aja tuh. Ada, aku harus bulik, aku harus mengembaliakan polpen ini kepada ampunnya, jar sidin. Akhirnya sidin bulik. Ini karomah bagi orang Negara. Pas sidin bulik, sidin tinggal dunia. Jakanya sidin kada bebulik, kada di Negara, kubah sidin di mana? Kubur sidin di kota Seiwun, Hadramaut. Kan? Inya sudah takdirnya, sudah sidin meninggal di Negara, ya kalau lah. Bebulik sidin, bebulik pulang baasa handak mengembaliakan sebuting pensil. Amunnya kita, Bang? Kita kayak apa? Tulak kita ke mana? Sekalinya ada barang. Wah, kada apa-apa jua nih kan orangnya, anu aja, ikhlas aja jua jar. Nah, itu kita amunnya kita tak. Mun sidin kada. Bahkan ada diceritakan, nih ada orang menukar kurma daripada hamba Allah yang soleh, lalu inya nukar kurma, sekali nukar kurma, imbah bulik, sekalinya ada sebuting kurma, maka perjalanan ini jauh banar. Perjalanan ini perjalanan sebulan, sebuting kurma. Eh, kenapa jadinya kurma pina belain sebuting nih? Ada kurma ajwa, sekalinya ada kurma sukari sebuting. Nah, jar sidin ini terbuat nih sidin ini sebuting ini. Akhirnya bebulik sidin sebulan perjalanan gara-gara sebuting kurma aja. Han, waroknya orang kayak apa? Hah? Amunnya kita lah betetukar, sekalinya terbuat napa, misalnya terbuat amas. Oh, biar aja nih orangnya kada ingat jua jar. Nah, ini hadiah sako dari penjualnya jar, kayak itu amunnya kita tak. Hah, terbuat napakah misalnya di, ini kita kayak itu. Ini apalagi hadiah kita jar. Hah? Ya mudah-mudahan kita dapat berkah bubuhannya berataan, insyaallah. Ya Allah, yang hadir mudah-mudahan kada keluar daripada majlis ini kecuali diberikan oleh Allah Ta'ala khila', diberikan Allah Ta'ala pakaian takwa zahir dan batin, insyaallah. Dan mudah-mudahan kada keluar daripada majlis ini malam Jumat, ya Allah. Malam disunnahkan kita memperbanyak membaca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, malam Jumat ini, ya Allah, bahagiakan hati Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan bahagia dunia akhirat. Ya Allah, ahli majlis, ya Allah, mudah-mudahan disayangi Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ahli kampung, ya Allah, mudah-mudahan disayangi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mati berataan dalam keadaan husnul khatimah, mati berataan dalam keadaan bertauhid, Dan mudah-mudahan kita di akhirat masuk ke dalam surganya Allah bi ghairi hisab bersama dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ada makanan berataan di hadapan ini, nah, di hadapan. Kita berdoa, kita bacakan Fatihah berataan, baca Fatihah kena lah. Mudah-mudahan yang makan makanan ini, mudah-mudahan diberikan Allah Ta'ala cahaya di dalam hatinya, insya Allah. Siapa yang makan makanan ini, insya Allah berberkah. Tapi kakanakan jangan berabut. Nah, ini kena berabut kena nih. Berabut kena pacahan intalu. Hah? Jangan berabut, kena dibagi setelah. Dibagi, insya Allah cukup aja nih. Munnya kada cukup kena panggal dua. Hah? Nih, lundakan kita baca Fatihah berataan. Mudah-mudahan dengan berkat Fatihah yang ada berataan di mana, di masjid ini, ya Allah. Mudah-mudahan yang makan berberkah hidupnya, insya Allah. Mudah-mudahan hatinya berasih, insya Allah. Yang bisi penyakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan siapa yang makan makanan ini, ya Allah, tanamakan di dalam apa? Di dalam sulbi dan dalam rahimnya, ya Allah, hamba Engkau yang ketuju membaca salawat kepada baginda Muhammad, hamba Engkau yang soleh dan solehah dan para kekasih Engkau, bi sirrin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah.